Naawuni ni a gbana dahali barika ti kana zuŋɔ dabisili ŋɔ ni ti ti nya a ni yɛn mali alizumma shɛm. To ti naan yu ni ti wum a ni mali lahabali shɛli bee yɛltɔɣa shɛli ni a ti a sulinsi zaasa naŋgban yini. Naa. Ka suhila Naawuni tiri ya. Ka suhila Naawuni tiri ya. Ka suhila Naawuni tiri n dali yaa naa. Ka suhila n dali yaa naa kpamba suhiri Naawuni tiri ba. Ka so suhiri Naawuni tiri ya ŋɔ kpamba. Man zi man nya shɛm Naawuni ni sɔŋ ya gbubbu. Di Naawuni ni sɔŋ ya gbubbu. Bɛ n fahim shɛli. Na Yɛlizoli ni ʒiya ŋɔ maa kpɛ ŋɔ bi yɛli ti ni dini n taɣi Dagbaŋ n zaya di zuɣu a sulinsi maa galisiya Naawuni ni a gbana dahali barika wula ka a bɔri ni bi bɛ ni taba din yɛn chɛ ka ʒii maa kuli mahi ka din bɛ shɛm maa ka a zaamani viɛla. Kpam maa ni kuli nyɛ shɛm maa ti ku suhi Naawuni n bɛni ka ʒii maa maha man taɣi n taɣi ŋɔ ka di maha ka Naawuni yɛltɔɣa shɛli nam ni yɛli. Paɣasara ni nachimbi biɛni bin tooi bɛ biɛhi shɛli ka di ku mali a zaamani saɣasigu shɛli din biɛni ti naan yuli a zaŋ tiba. So ku saɣasiri ba mi bi bɔhi maa bee warili ti saɣasiri ba mi di ni mali saɣim tingbani maa yɛltɔɣa ti saɣasiri ba tingbani maa maha ka ti daa lee bɛ ka mali nangbani yini Dagbaŋ ka nangbani yini ka ti gbubi nangbani yini yɛli maa. Ninkurigu n nyɛ a, a yi yuuni Dagbaŋ saha ŋɔ ni di pa shɛli yi ni daa nyɛ nachimba a mi wula ka a pa yuuni li pumpɔŋɔ ni a yi zaŋli maɣasi yi ni daa nyɛ nachimba saha shɛli ka Dagbaŋ bɛ shɛm? Ayi, n ku lahi tooi zaŋ maɣasi din daa be shɛm maa daa be di ko di woligiya ya di woligiya dama luɣushɛli maa politisi daa kani pumpɔŋɔ mi politisi beni a yi nyu bee gbaai yɛltɔɣa shɛm ka politisi lahi be politisi laa maa ka ti ŋmɛ m-pihim li di zuɣu ti ku lahi tooi gbubi daa maa zaa. Ka politics maa di kana din kamaana di mali biɛhigu bee di kpɛhi biɛhigu yɔɣu? Ai, di ni nanim maa di kpɛhi ti yɔɣu. Ti ni mi shɛli ti ku lahi tooi yɛli ti lahi tɔɣisi ti ni mi shɛli a ku lahi tooi yɛli shee ŋun yɛn yɛli na ka a deei. Naa ka daa yi booni bɛ kpamba maa na nti yɛri ba yi ni di bɔri ni bɛ gbubi biɛhigu maa sɔŋ ya shɛm. Ti booni ba, ti yɛri ba, ti biɛhigu maa, ti bɔri dama nam kuli paala nam pa gomnanti paala nam. To yi ni pili yɛltɔɣa shɛŋa maa ti yɛri ba, ti tɔɣisiri ba. Ŋun nyɛ ninvuɣ maŋli ka o wum, ŋun pa ninvuɣ maŋli. Dindina saɣasiri ba to yɛlima. Ka ti nya ka na shɛba gba zaa kpamba be a sani a sampa karili ŋɔ ni zuŋɔ dabisi ŋɔ ni bɛ nya a ni yɛn mali alizumma shɛm. Tin shɛŋa nama ka bɛ diri ka ʒi a tiŋgbani maa ni maa, wula n-nyɛ a mini ba biɛhigu? Bɛ ni diri shɛm kpaŋ maa, bɛ tabila nam maa sɔŋ ma. Ka diri tin shɛli nam maa ka tabi yɛlisoli maa n sɔŋ ma ka n gbubili maa bi ni tabili sɔŋ ma ka n gbubili n yɛn nyaŋ ba bi ni taɣi yee. A nyɛla ninkurigu ka nyɛ yɛlizoli nabia hali ti paai yɛlizoli gbandi zuɣu a ni pa paai ŋɔ maa Yɛlizoli gbubbu wula ka a yuuni li? A ni daa yuuni li shɛm ka paana lala n-nyɛ li bee di gbubbu maa be di ko? Di gbubbu maa be di ko. N ni paai maa na, Yɛlizoli kpamba maa n-gbubi li sɔŋ ma. M mini ba n-laɣim yi chɛ yɛltɔɣa shɛli ni kana m bini ka m boona ka ti laɣim gbaagi n-saɣisi li zali. Din nyɛ shɛm m-bala. A ni di yu ni di chani shɛm m-bɔŋɔ bee di na bi chani a ni di bɔri li shɛm? N ni di yu a di chana la bi be kuli kana ka ti gbaai jina maa di tooi chani ni bɔri li shɛm. Di tooi chana ti yi gbaagi di yiɣisim ti lahi doli yaa naa sani ka ti zaŋ chaŋ ti zaŋ ti sɔŋ. Pumpɔŋɔ a kpaliŋkpaa yɛltɔɣa ka ti yɛn a mali kpaliŋkpaa lahabali shɛli. Lahabali kuli nyɛla Naawuni sɔŋ ya gbubbu. Naawuni sɔŋ ya gbubbu ka sɔŋ kpamba maa ka bɛ kuli gbubi biɛhigu maa ka biɛhigu maa beni ka ti ti alaafee. Ya ka ti ti alaafee. Tɔ Naawuni deei suhigu ti mali alizumma naai ka doli kana Naa Piribi Yɛli Zoli Kpatuya sani ni ti ti baŋ o viɛnyɛla ka bɔhi o yɛltɔɣa shɛŋa ti ni nya ka di bɔri kahigibu o sani din yɛn chɛ ka tiŋbɔŋɔ ŋɔ ti pahi salo ban yuuni tooi niŋ anfaani zaŋ chaŋ di polo. Naawuni deei suhigu. Ti ni yɛn tuui ka bɔhi shɛli nyɛla yi Yɛli Zoli Kpatuya yili ŋɔ ŋuni ni ŋuni diri li? M paɣi Naawuni ni a yi n-kana ni yi ti yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ. Naawuni baŋsim ti ka ti yɛli. Naawuni baŋsim ti. To Yɛli Zoli Kpatuya yili maa m bɔhi maa wum m ba n-daa zali li. M ba n-daa zali Kpatuya yili. N-zali Yimahi Naa yili. N-zali Ŋmɛguhi Naa yili. N-zali Gaa Naa yili. Nama anahi ka o zali ka zaŋ zaɣ yini maa n-woligi ti Wunyili sani. Wunyili sani maa di ka kpi. O ni di ka kpi ka paai shɛm ti na bi lahi di ka ti paai la mali ka n di. To di ni chaŋ shɛm m-bala. A ba maa n-daa nyɛ ŋuni? M ba maa n-daa nyɛ Yɛlizoli Andani. Yɛlizoli Andani. Yɛlizoli maŋmaŋ mi kpi ka chɛ ka m ba di ka Naa Shee di ka Yɛlizoli Ali di ka Yɛlizoli Ansalifu di ŋɔ ka n ni mi shɛli ka m-bɔŋɔ maa di ŋɔ. Di zuɣu Yɛlizoli Andani bipuɣiŋga n-nyɛ N-nyɛ ma. Ka nam maa din kamaana ti nya di tibiginsim pam di zaashee ni di timsim nyɛla wula Yɛli Zoli tiŋgbani ni? Yɛli Zoli tiŋgbani ni Naawuni pun tibigi li. Ya Naawuni pun tibigi li. Dama m biɛyanim daa zooya pam bɛ so bi di ka Naawuni ti tibigi li ti ma. Di zuɣu ya ŋɔ zaa Ya ŋɔ zaa bi yuri ma mi ni kpatuya yili maa dibu maa m bi nya ŋun je li ka zuŋɔ n nyɛ shɛli m-bala bɛ yuri ma mi paɣiba ni dɔbba bɛ zaa yuri ma n tizɔbihi bɛ zaa yuri ma. To m bi nya ŋun bi yuri ma ya ŋɔ ni n kpa tuya yili dibu. Ka ti yabi yɛli zolilana ni dan Naawuni zom o nambɔɣu. A ni kali o ni daa zali na shɛŋa ŋɔ maa di zaa sa paɣiba n-diri li. Ka daa bɛ zaa beni ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ ban diri li beni. Ban diri li beni, ban diri li beni. Domi o ni daa zali li ka ti n-ti shɛba bɛn kpiya. Di zuɣu ninvuɣ pala n-yiri ŋɔ na. Bɛ zaa beni, Ghana beni, ka Yimaha Naa beni, ka naa maa ka o beni. Di zuɣu nama anahi maa zaa m ba ŋun zali li, bɛ zaa dindindindi ka ti paagi so bi zali na bipuɣin na m-ba n-zali. Ka daa a malila a kpamba? Ɛɛn, m mala, dama wula na ʒiya ŋɔ ka Liman beni hali Naa gba beni di zuɣu ni mali n kpani shɛba n-na bala n na yoli jimaa n na bi bo. Ka alizuma naa tani yi paai wula ka a niŋda? Alizuma naa tani yi paagi m mali bin chana m bi tooi chaŋ n tizɔbihi n-ʒiya ŋɔ bɛ ni yɛn chaŋ ni wulana n yɛn naai ti puhi nayili. Amaa di yi nyɛla n chanimi, biɛɣu neei wula n yɛn garila tooni ka n tizɔbihi ŋɔ pa ni ka ti chaŋ ti puhi ka kuna. Ka din beni m-bala. Ka a mi yili ŋɔ a gba mali a ni niŋdi shɛli, a mali a ni niŋdi shɛm alizumma dali yi paai yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni? Alizumma dali yi paagi n chanimi ka bihi maa duɣi bindirigu. Ŋun ni di, dama zuŋɔ bindirigu bi dira. Ŋun ni di ka o kpɛna ti di. N tizɔbihi ŋɔ yi kana ka n kuli zali ba na ka bɛ di. Dala nimdi n tooi da nimdi kpalaŋ tuhili shɛli ni kpalaŋ kurisi ŋɔ n niŋ ka bi di ka ni mali shɛli m-bala. A ni buɣisi ti ban dɔɣi ŋɔ wuhiya ni jilimalanima ni ka a yina ninvuɣ tim sani ka a yina ka lahi gbubi nam din mali jilima. A yuuni biɛhigu zuŋɔ ŋɔ ni din daa be shɛm di pa shɛli yi paɣisarilim ni ni yi banima ni daa beni a yuuni di saha biɛhigu maa ni pumpɔŋɔ biɛhigu ŋɔ wula ka a nyɛli? Ŋuna a gba nyɛli m ba. A gba nya ka biɛhigu maa shɛŋa vuura, di vuura. Dama di yɛn di vuuri ŋɔ shɛli mini ka di nyɛ ti saliya bɛ ku yɛn di naai bɛ yɛn dimi ka guui ti mi ku tooi bɔhi ba. Ni a bɔhi ba ni a yɛn guumi ka nyɛ ka yi chɛ bi zuɣu di zuɣu ti ba nim maa n ba yɛli sani ka o daa zaŋ kpa tuya yɛli ti ŋun ŋuna binshaɣu daa bi pooro amaa pumpɔŋɔ wakati shɛli ti ni ʒiya ŋɔ maa di biɛhigu bɛla di ko ka chɛ daa maa. Daa maa biɛhigu bela di ko ka chɛ pumpɔŋɔ di zuɣu m ba ŋun m piri ŋun daa kuli molinla taɣim n kahi ŋuna maa ka bɛ ti tahira kpamba maa yinsi nti tiri ba ka bɛ dira. To pumpɔŋɔ a ti ŋun a yi niŋ naai ka o kpaai bahi ka a bi niŋ wahala. Di zuɣu n niŋ chɛ ka bɛ niŋ li mi n-zali so yi kpɛna ni di ka o di. Ka ŋun ku di ka o yi di so ni yɛn zaŋ o ŋubi. Ka di pa shɛli yi kuli yɛri ka saɣisi ti taɣi a mi saɣisigu din ka a yɛn zaŋ ti ban kpambalibi ni paɣasara ni nachimbi ti pahi nabipuɣinsi ni nabiyɔnsi. Ka shɛli ka yɛn zaŋ saɣisi. A ni niŋ shɛm ka ti gbuba a ni zaŋli yɛli a nyaaŋa n yɛli a bihi n yɛli a yaansi suɣulo suɣulo n nyɛ kpɛma ninsal niŋ suɣulo ka kpahindi yɛla a yi niŋ ma yɛltɔɣa shɛli bee a bi niŋ ma ka bi yɛn a niŋ ma n yɛn kpahimmi a yi niŋ ma n ni baŋ. A mi bi lahi niŋ ma ni lahi baŋ dama a ku tum ma di tuuni di saha a bi niŋ ma a tum ma di tuuni a niŋ ma suɣulo ka ban ku niŋli tiri bihi maa bi niŋ suɣulo suɣulo ka n mali ka ti paai shɛm daadam ni yiɣisina ka ka yɛli biɛla n bi nyɛ ninsal ŋun yiɣisina ka nyɛ yɛli biɛrili zuɣu. Suɣulo ka niŋdi tiriba kpamba maa suɣulo n ti zo bihi suɣulo sokam niŋ suɣulo ka ti deei daanfaani. Di pa shɛli a ni daa suhuri ni a paagi a ʒishee ŋɔ ka yuuni li shɛm a ni paana maa a ni paai di zuɣu maa lala n nyɛli bee di taɣaya? A'a mali ŋuna n na kuli yuunda dama n na kuli yuuni maa bihi gbubi ma bebo ka n suhuri Naawuni tiri ba ka bihi be yɔɣu n-gbubi ma ka n suhuri Naawuni tiri ba ya ŋɔ lan maa o ni zaŋ ti ti ŋɔ m bi yɛn ni a mini o ni zaŋ ti ti maa ti yina tumtum biɛri o yɛn ti gbubi sɔŋ ti suhi Naawuni n-sɔŋ o ti ni gbubi shɛli m-bala dama n yi puhi jiŋli Naawuni suhibu n-gari jiŋli. Ka ti suhi ka bɔhi nya yɛli zoli kpa tuya yili ŋɔ di gbubbu tula bee di maha? Di maha. Di maha. Di maha. Di maha. A mi gba ni ti lahi kpe yɛltɔɣa shɛli ŋɔ di bi maha ka a kana ti gbaya. M ba n-nyɛli. M ma n-nyɛli. To man paɣila Naawuni. Di maha ka a kana. Pumpɔŋɔ ti naan yuli ti nya a ni mali lahabali shɛli bahigu ni a zaŋ n-ti ti. A ni mali lahabali shɛli kpalim kpaa ni a zaŋ n chɛbisi ti. To kpalim kpaa n kuli puhiriya mi ka suhi Naawuni tiriya ni yi pili yɛltɔɣa shɛli ŋɔ n Duuma Naawuni chaɣ a chaŋ tooni. Naawuni tim ya alaafee. O tim ya alaafee ŋun niŋ niŋ yi nuhi ni. Ŋun niŋ niŋ yi nuhi ni. Din ka n suhiri tiriya. Suhiri tiri kpamba maa, suhiri tiri bihi. Di zuɣu ni mali yɛltɔɣa shɛli m-bala. Naawuni pahi ya. Naawuni kpaŋsi ya. Naawuni kpɛhi ya duu. To Baluna ti kala zabi zuɣu na zuŋɔ dabisili ŋɔ ti nyɛ Yɛlizoli nayili sambani alizuma dali yi paai yɛn niŋdi shɛm. To ti mi ni naai alizuma maa maliŋ maa ti yɛn ya ti kana n-ti nya domi yinim lunsi n-su yɛli kurili maa ka ti bɔhi nya ti ni kuli wumdi zabi zuɣu bee yɛli zoli maa di zaashee nyɛla wula Dagbaŋ zaŋ chaŋ di timsim polo. Di niŋ daliri ka ni zani za shɛli ni n yɛli yɛltɔɣa ŋɔ zabi zuɣu lunsi zaa zaani ka n zani maa. M ba Lunaa, m ba Zabiloŋ. To m ba Zabiloŋ maa o ni di nam maa o bela Ankara ka nam maa paai o ka o kana ti di li ka zaŋ niŋ n nuu ni mani n-nyɛ Naa ni Lunaa Alaasani. To alizama dali yi paai ti yɛn daŋla nayili sambani ni nti dahim luŋa n-ʒiya. Nabihi maa ŋun yi yiŋ kana ka ti yɛl o yaannim yɛla ka o gari kpe. Ka ti yɛl o yaannim yɛla ka o gari kpe. Afanim yi kana ka ti yɛli ba ka kpe nti niŋ adua ka yi. Hali ka ti saɣi ni pumpɔŋɔ ti kpɛm ti ŋme gingaani ka ti kpe nti gbani ti yidaan maa tooni n-ŋme gingaani maa. N-ŋmɛri gingaani maa wulaannima ni kpananima ni gusheenaanima ni zɔhirinaanima bɛ ni n-kuli ʒi naa tooni ka ti deei di yidaan sashirinaanima bɛ ni n-kuli ʒi naa tooni ka ti ŋmɛri gingaani maa. To din nyɛ shɛm m-bala. Pumpɔŋɔ ti bɔri ni a tɔɣisi ti yɛlizoli zaashee bee yɛlizoli lan zaashee ni nyɛ shɛli Yaan Nayili bee Dagbaŋ. To Dagbaŋ yɛlizoli lan zaashee nyɛla naa yaba m-bala. Yaan naa kam yaba m-bala yɛlizoli lana. Di zuɣu Yaan naa yi paai yɛlizoli lan yi paai Yaan Nayili a kuli wummi ka lunsi yɛra naa yab paana ka goonyinim yɛra naa yab paana ka o deei o gari chaŋ ti deei ŋme nupuɣu. To din nyɛ shɛm m-bala. Ti nya ka tin kani maa na ti nya ka yɛlizoli galisi pam. To a mi din galisi shɛm maa o sulinsi n-yɛrila o tiŋkpansi di gba di paai wula. Yɛlizoli lan tiŋkpansi gba galisiya. To yɛlizoli lan tiŋkpansi ti ni be shɛli ŋɔ maa ti chɛfurinim n-zooi kpɛna tinzunnim n-zooi kpɛna. Tiŋkpansi maa kpunkpaamba ni chiimba n-ʒinʒiya. To bɛn ʒinʒiya maa bɛn kuli nyɛ Dagbamba ka ʒi di tiŋkpansi maa Laagbani lan be o ya. Laagbani lan ŋun nyɛla Yaan Naa Kparibuɣu. Ŋun ʒiya o ya nyɛla Kandiŋ Naa ka nyɛ Yɛlizoli lan Kparibuɣu. To amaa Yɛlizoli nabihi bɛn zaa Yɛlizoli lan ni leeri shɛba zaa kpɛma nyɛla Zantalilana. Ŋuni m-pindi zipili ʒee Yɛlizoli nabihi ni. Ŋun pa o zuɣu Salilana Yɛlizoli nabihi m-bala maa. To bɛ yi leei Salilana yi yi kpamba bɛn paya naa maa Piɛŋlana Piɛŋlaannima bɛ ni nyɛ nayili kpamba. To ti zabi zuɣu ŋɔ ti che shɛŋa bahi gba Nari Naa Nakpeeni m-bala. Nali Naa nim zaa nyɛla Yɛlizoli nabihi ka bɛ nyɛla nakpɛma nayili. Dama a yi kana ti lihi Yɛlizoli ti ni ʒiya ŋɔ di noya ayi kɔŋko n-na kana ti kpe m-be Yɛlizoli nabihi ni. Asimanchuɣu zuliya noli n-kpalim. Asimanchuɣu zuliya maa mi zaasa Yɛlizoli yaɣa ayi maa zaa nyɛla Asimanchuɣu zuliya. To Yɛlizoli Andani n-daa nyɛ Yaan Naa yaaŋa ka o kana ti di Yɛlizoli. Zuɣu Yɛlizoli ni ʒiya ŋɔ maa Yaan Naa yaaŋa kam ni tooi kana ti di li. A nya lala? To Yɛlizoli ni nyɛ shɛm m-bala. To kpamba maa. Nam chɛmbu naa o nyɛla Yɛlizoli kparibuɣu ka o mali o ya. Naa Kpaanaa o nyɛla Yɛlizoli kparibuɣu ka o mali o ya. To bi mali bi ya ka Yɛlizoli lihiriba n bala. Bin kam kpalim ŋɔ bin bɛ a tiŋ puuni. Yaan Shɛnaa Yɛlizoli lihiri o. Naa maa naa maa Kutuŋlana Yɛlizoli lihiri o. Kaanshɛnaa Yɛlizoli lihiri o. Kunkundana Yɛlizoli lihiri o. Ŋuni Kpatuya Yɛlizoli lihiri Kpatuya. Yimahinaa Yɛlizoli lihiri o. Di zuɣu Buzundaannima Yɛlizoli lihiri ba. Shiinaanima Yɛlizoli lihiri ba. Kpukpalinaa Yɛlizoli lihiri ba. Zuɣu Yɛlizoli ni lihiri shɛba maa ti ti yɛn kali ba gba ti ni ti bɔri saha ka di wum ti. Di zuɣu Yɛlizoli ni lihiri shɛba Jɛmondaannima to bɛ mali bɛ tiŋkpansi gba ka bɛ ʒiya. Jɛmondaannima to nakpeeni m-bala zabi zuɣu tiŋgbani puuni Jɛmondaan maa yaha. Dama a yi kana ti lihi Asiman chuɣu zuliya n-kpalim ŋɔ. Asiman chuɣu mi bihi puuni a ni nya ka Jɛmonnima dili paai niriba ayi ka Piɛŋlan Gaʒɛli beni Asiman chuɣu bihi ni. Zuɣu Yɛlizoli lan kparibɔri ni nyɛ shɛba m-bala. Ni Zabilɔŋ, Yɛlizoli lihiri Zabilɔŋ o gba pilila zipili ʒee. To Yɛlizoli ni lihiri shɛba ka lihiri Lunnaa ka lihiri Nakɔhinaa n-lihi Kamonaa n-lihi Limam to n-lihi o Naayimi. To Yɛlizoli ni lihiri shɛba m-bala Yɛlizoli tiŋgbani ni gamiya ti ku tooi kali ba dama ti bɔri yom di galisiya. Ti yɛn suhimi ka bɔhi nya ŋun diri Yɛlizoli zuŋɔ ŋɔ a ni mi o shɛm. To ŋun diri Yɛlizoli zuŋɔ ŋɔ to yɛlimaŋli di niŋmi ka o ba maŋmaŋa ŋun diri Yɛlizoli ŋɔ ba maŋmaŋ bi paai Yɛlizoli di ka o bia ti paai di. Yɛlizoli Naa Bila n-dɔɣi o ba Gumpilaa Yirisi ka o dɔɣi o ka o ti paai Yɛlizoli di. Di zuɣu Yɛlizoli la ŋun diri ŋɔ a ni kuli mi o shɛm Yɛlizoli tiŋgbani ni m-bala. Ni Yɛlizolinim na gbubi Dagbaŋ kurili ha kali pam kamani ti ni wum li shɛm. A mi lala n shiri nyɛli bee? Kali ŋɔ ŋuna Yɛlizolinim na gbubili pam dama kali yi kana kali kam harika kam yi kana kamani damba yi kana a ni nya ka Yɛlizolinim laɣim pam a ni nya buɣim tɔbu a ni nya ka Yɛlizolinim laɣim pam kalikali din kuli beni ti Dagbaŋ puli ni ti Yɛlizolinim gbubi li ka di kpɛm pam din nyɛ shɛm. Chaɣ ti labina luntali puuni ka ti mina naan bahi taba. A yuuni luntali ŋaani Lunnaa yili ka a diri zuŋɔ ŋɔ di pa shɛli a ba yili nyɛla lunsi di pa shɛli a ma yili nyɛla lunsi. Ti ti yɛn bɔhi nya a ni nyɛ bia yiɣisiri na hali ti paai ŋaani Lunnaa yili di ŋɔ maa a ni mi luntali shɛm di taɣiya bee lala na kuli nyɛla hali na ni zuŋɔ. To a ni yɛli shɛm maa nyɛla yɛlimaŋli. Luntali maa ni daa be shɛm di taɣiya. To ka ti kuli maandi zaanda dama ni yɛli ni di taɣiya maa alizama dali daa yi paagi n tɛhiya luŋ kani bi chani ti maandi alizama zuŋɔ alizama dali yi paai di mali luɣ shɛli bini chani alizama malibu maa di mi di bi niŋ kamata damba dali ka yi ŋme luŋ na ti sɔŋ lumpaɣa bia ti piriba o bela fɔŋ shɛli shee ti chaɣiri liɣiri maa paabu chuɣu shee ti chaɣiri liɣiri maa paabu amaa ti luɣ shɛba bi lahi dee n-niŋdi li to amaa ti ni zɔŋ ŋɔ ni di na niŋdi hali ni zuŋɔ ti lumpaɣa bia be shɛli kam ti yɛn chami ka bihi gili tariba ti ni ŋme damba maa di liɣiri m-bɔŋɔ. Ti ni puhi chuɣu konyuri chuɣu chimsi chuɣu di liɣiri n boŋo ka ti lun paɣaba mi lala liɣiri maa yɛla ka di yi bi kana ŋun boɣaya din niŋdi shɛm n bala. To luntali mii polo n ni ʒiya ŋo n ba nyɛla luŋa ka n ma nyɛ luŋa. Di zuɣu hali maa yi yuui gba maa ni yɛn niŋ ka naan yuri gari lunsi zaa. Dama n ba nyɛla luŋa ka n ma nyɛ luŋa ka n ba paai zabili ŋɔ yili di ka n tom diri ŋaani lun naa yili. Yaa naa yi kani ŋaa n daa yɛn ʒini gbaŋ ka n kuli naya n ti ʒini bakɔi dibayi bakɔi yuuni ka bi ti ti ka naan mali kuli maa ka n naan kuli n ya n mi ŋaa n daa zaa naan kuli ti ya. To kaya maa ni nyɛ shɛm n bala maa. To ti yɛn chɛbisimi ka yɛn suhi naya ka ti yi ti garila naya kana kpɛ maa. Di zuɣu ti ni suhi ka a ŋmɛ kuŋ baŋbaŋ salim n dan Yaan Naa Bukali ka ti naan zaŋli chɛbisi. Balima ye, a balima ye, saa zuɣu mini tiŋgbani lana, tihi ni mɔri lana, m ba ma mi n-nyɛ zuu Bukali. Gbɛwaa yaba, m ma mi n-nyɛ Bukali. Siɣili ni tobu yaba, m ma mi n-nyɛ Bukali. O ba n-niŋ namla maŋmaŋ kpɛma, buɣa suhuyini lan bia, ŋun maɣiri bɔ zuɣu ka o mɔri kambɔŋ, kambɔŋ lan ka mɔbu. Guma chuɣu luhi biligi ni Naawuni m-mi o yaara. Naawuni yɛn yaa laa baŋ fashɛri biya ban yoli yɛligu zuu maŋ Bukali. Kuli kpɛɣu na bi yɛli vuɣindi paɣa bia Bukali m ba ti ni nyɔmsi bara. Bukali ni daa be dingambu dunoli ni ka o yɛli ni Naawuni ni biri shɛli sanzali bi kuri bimbiri o. O ni ti paai baɣili n-naai yili na ka o yɛli ni ŋun maandi daŋ gari ŋun saɣindi daŋ. Gbɛwaa tiŋlana, Gbɛwaa gbubila naa nuu ni yee, dunia lan bia Bukali, baɣili siɣilana ma mi n-nyɛ Bukali. Ʒirili yɛla ma mi n-nyɛ Bukali, kumtili bela naa nuu ni yee. Bo ti paɣaya, ti paɣaya. Soobiɛri so yɛla balo gungɔla zumanka.